Hello friends, song hai na hai jotono ani YouTube channel night tongnai rono khabai khubai lamsogo ge jotono phum kaham ge norok bai tongbai kaham no tongbai kha khai jotono kaham no tongna hanai ge amo kaham no tongo ge mia hor thangnayo belai kheno kirma singsa koktoma kasai phaika amo bahai no chini family ni borok si bolong ni muikmu chawai injurung kha khorok tha chini family ni borok o muikmu bazaro paisa phaimani ge paisa mani horong ke khiu kabawung kha bohok sawung kha belai khena wan ma singsa belai khena kirima singsa ge poila sakang bobai kok samani norok khanai negradi boni porai sing ulo kok salainai mia a duski bazaro no painamla ha Yo falnai ke boroni ha Besok ni 50 টাকা নে পয়সা লাগে কম 50 টাকা দা 30 টাকা দা Nia horsa maka baka Papu Sima bai coba ma bai Nok 3 জন ada kamu Dejona na Kalau tak semua sesuatu Kima bai kawa ma bai kana O mukmu ni kalar ke bahai kosam ruru da Papu Kupur Ketini fungo bitim sakha Kasihnya di sini hari Jangan jangan kau saka Sima ni Dalam ni Nga o falnai ke bo chamnai de chamaya ja de bo sai me hai da hain da phal Sudah ni phaikan ke sangai nai de Tunggu Aku sendiri sungguh pasang boleh Boleh Sudah To phano mukmu sa phano sak mili nai mili ya tong ble Jen chin jin bao bo mia mui de lang mani kita ka bo la ha chori la tarok to marong ho chai me ble hanu mia pot thom ba ba ama ang ta hano ga apro ang ro ko chong thu apro khoni barata kai tu ta na cho wa không tong hai tu wi amano wa kiri wa ko ba ki ne ola ang si pamo ang kha hano ni pa sa ma le ang si tong ok le te ang phayu ola ang si abu na ok le ja wi bo ho mo thor da te nge je wa kiri wa ko ba mani 키가 아서제요. mai chamaro be on se thang pai be khen na 제 마이자마니 마이로. 저타나 그바이 러허스니 러허리셰. 그바세지 팔리야. 그 그릇만 그 바슈. 너 그는 그 바토. 그 많이 자가. 그러면 mo ka ba ma ka 밥 그거다. 밥 그거 그 봐야 그 키우. sab ka ba sa sa na 밥 그 봐오. genaro khol than ko ba khata friends song nora phone line kok samani khanai ma khana belai kheno wana ma singsa belai kheno kirma singsa mia thangnai sari go 50 টাকা ni bolong ni mukmu paisa phaimani belai kheno cost ongkha belai kheno sak dukho mangkha khiu kabawo bohok sawongkha haifano doctor sogliya mia horsa borok kabalai mani ani family ni borok hani bagai o video no norok bai share khaina hanai o video mas nam khatini
bolong ni muikhumu no hai lengkap pungka sinia mani hai tasadi belai khene risk o muikhumu pai mani hati ke duski hati ni muikhumu pai chawai borok dera khamung langma chok khamung asike danger angkha omoni bagui no muikhumu rok no hai no sinia chamaya rok no hai no langa panga dorok no dati rok muikhumu no tasadi chini borok to joto no sai mano muikhumu ke chini favorite muya bu chini favorite hai pano muikhumu ke danger tongo ai langa panga tasadi muikhumu no umata hai muikhumu haplo rok silai muikhumu rok ke chamano pia hani muikhumu jakani muikhumu bote hero no ke tasa de haisi belai ke danger umate hai situation thangka mia thangnai horowo nge phalnai rok no bang masanai norok bahai no lengka pangka muikhumu no sinia kuya ke hai no bazaro tiklai tapal baithung যদি সে বরক দেরাই থানা কে সবানি প্রবলেম নাই নিনি বো প্রবলেম মান আরে সাবসি সাইমে এবলে তে কোনি মুখমুর দালাই ফাল তং সাইমে এবলে এ হাইনি বাগিনো হাই মুখমুর ন বাজার বলং নি মুখমুর ন বাজার টিকলাই আকরণ আছে তা ফালতে চামাই আর ন হাইনি বাগিনো অ ভিডিও ন নরক বাই শেয়ার খাইনা হাनै আং তিনি ভিডিও মাস না মানি asuk kok bang salai liya ge tini ni video asun ungsitung next video rawa haina hai kaham krang khe norok bai malai pinai ingkhe norok u video no share khaina tabde like khaina tabde te comment khaina tabde ge subscribe khaya kong ke subscribe khaina di ge tini ni video asun jotono hambai tei khulumkha।